Good morning, everybody. Good morning. Good morning. It's a great morning because we all are great, great people. Focused people. Yes. And we are great because we are entrepreneurs. We don't follow crowd. Upon pravaja viruddhata, that is why we are different from everybody. आता आज सगळं वेलकम करतो मी आणि त्याबद्दल एक सूचना आहे की मोबाईल आपला स्विच ऑफ करा किंवा मग कुठे डोंट सायलेंट मोड. वेलकम एव्हरीबडी टू 28th मंथली मीटिंग BCBA. BCBA चा फुटबॉल तुम्हाला माहिती असेल, बसेन क्रिश्चियन बिझनेस असोसिएशन. इट वॉज फॉर्म 2 इयर्स बॅक. आपल्याला विश्वमंचा पण आशीर्वाद आहे, कॅथोलिक बँक आपल्याला स्पॉन्सर करते, चांगला सपोर्ट पण आहे. गेल्या 2 वर्षामध्ये आपण बरंच आपण प्रगती केलेली आहे, त्याच्यामध्ये बऱ्याच जणांना फायदा मिळालेला आहे. आपली एक वेबसाईट आहे, यूट्यूब आहे, यूट्यूबवर तुम्ही जाऊ शकता, आपला प्रोग्राम बघू शकता. नंतर आपल्याकडे व्हॉट्सअप ग्रुप आहे, मेनी पीपल आर बेनिफिटेड फ्रॉम व्हॉट्सअप ग्रुप. डिफरंट बिझनेस, छोटे मोठे बिझनेस बऱ्याच जणांना मिळाले, लाखो रुपयांचं टर्नओव्हर झालेलं आहे झालेले आहे त्याच्यामध्ये. आणि परंतु आपला थोडंसं आपण आपल्याला पण एक आपली जबाबदारी आहे की आपण हा ग्रुप वाढवू कसं शकतो, आपल्या समाजाला चांगला फायदा कसा मिळू शकतो, त्याच्यावर आपण थोडंसं लक्ष दिलं पाहिजे. सर्वांनी मेंबर्स वाढवले पाहिजे, प्रत्येकाने 5-5, 10-10 मेंबर्स असे वाढवले पाहिजे, तरच आपला हा ग्रुप मोठा होईल आणि चांगला सक्सेस मिळेल आपल्याला. त्यानंतर आपल्याला आता लवकरच हरमन डिसोजा हे थोडे प्रार्थना करतील आणि सुरुवात करतील. सर्वांनी एकत्रित प्रार्थना करूया. पिता, पुत्र आणि ज्योतिरात्म्यांच्या नावे आपण हे प्रेमळ बसेन सर्व ख्रिश्चन व्यावसायिकांना बसेन ख्रिश्चन बिझनेस असोसिएशनच्या नावाने एकत्र केल्याबद्दल आम्ही तुझे आभार मानतो. आमच्या असोसिएशनच्या पदाधिकाऱ्यांना तू दूरदृष्टी आणि कृपा आहे. त्यांना आलेल्या संकटावर मात करून सभासदांना चांगल्या तऱ्हेने मार्गदर्शन व प्रेरणा द्यावी म्हणून तुझी विशेष कृपा आहे. हे प्रभू येशू, तुझ्या नावाने सभासदांनी ख्रिस्ती मूल्यानुसार एकजुटीने एकमेकांसाठी व्यावसायिक संधी निर्माण करून मदत करावी व व्यावसायिक समृद्धीबरोबरच आमची आध्यात्मिक प्रगती व्हावी म्हणून तुझी विशेष कृपा आम्हाला असते. हे पवित्र आज्ञा, आमच्या भावी पिढीतील मुलांना आम्ही आदर्श मानत असतो. आमच्या व्यावसायिक कार्याद्वारे वसईची व सर्व सभासदांची उत्तरोत्तर प्रगती व्हावी अशी प्रार्थना आम्ही तुझकडे करतो. हे आमच्या स्वर्गीय बापा, तुझे नाव पवित्र मानले जावो, तुझे राज्य येऊ, तुझे स्वर्गात तसेच पृथ्वीवरील तुझी इच्छा प्रमाणे होईल. आमची रोजची भागवत बाबा नमस्ते असे आम्ही आमच्या अपराध करणाऱ्याला क्षमा करतो, तसेच तुम्ही आमच्या अपराधांची क्षमा कर, आम्हाला माफ करून देऊ नकोस, वाईटापासून आम्हाला सोडव. Malcolm is going to give a small talk on trademark registration. Good morning. Good morning. Because trademark is an expert, I am. It is just because I am sharing my experience what I have done so far.
म्हणजे मी माझा ड्रॉईंगचा ट्रेडमार्क केला आता रिसेंटली. सो आमच्या शेअरिंग माय एक्सपिरियन्स ऑन व्हॉट एक्झॅक्टली आय हॅव डन. सो मी एक प्रेझेंटेशन बनवलं होतं सेन्स वी डोंट हॅव प्रेझेंट प्रोजेक्टर तुम्हाला पॉसिबली शीट जाते. सो सिम्पल थिंग, व्हॉट इज अ ट्रेडमार्क? ट्रेडमार्क बेसिकली इज समथिंग विच यू आर नोन फॉर, ऑर यू रजिस्टर युअर ब्रँड ऑर युअर लोगो ऑर युअर नेम फॉर दॅट मॅटर टू द गव्हर्नमेंट, सो दॅट नो वन एल्स युजेस इट विदा कुणूस. म्हणजे तुमच्या क्लासमध्ये ना, आता इफ यू आर डुईंग जसे आता माय केसमध्ये वेबसाईट डिझायनिंग किंवा समथिंग रिलेटेड टू कम्प्युटर्स, कम्प्युटरचे क्लासमध्ये म्हणजे देर आर 45 डिफरंट क्लासेस, तर त्या 45 डिफरंट क्लासमध्येची माझ्या एक क्लास मिळते जर कोणी तो नाव वापरला, देन आय कॅन सू दॅट पर्सन ऑर आय कॅन पुट अ कोर्ट केस ऑन दॅट पर्सन सो दॅट आय कॅन रिटेन दॅट नेम. दॅट इज लाईक लिगली इट इज माय नेम अँड आय एम एंटायटल्ड टू दॅट नेम असायला. सो दॅट इज बेसिकली अ ट्रेडमार्क. खूप काही डिटेल्स केलं आहे त्याचे, म्हणजे सगळा जो प्रेझेंटेशन आहे दॅट इज दॅट शुड बी लाईव्ह ऑन आवर वेबसाईट बाय 10 o'clock. ओके, तुम्ही वेबसाईटवरती गेले तर 10 o'clockच्या नंतर तुम्हाला आता एक लिंक दिसेल तुम्हाला ऑलरेडी तरी क्रिएट केलेली ट्रेडमार्कसाठी, सो यू कॅन गो इन अँड चेक इट. सो बेसिकली आपल्या इंडिपेंडेंट ट्रेडमार्कचे आपण 3 कॅटेगरीज असतात. एक वन इज कॉल्ड अ TM, म्हणजे तुम्ही सगळे कॉम्बिनेशन काय करू TM लिहितात, काय करू R सर्कल लिहितात, R लिहितात, काय करू SM लिहितात. ठीक आहे, ना आता TM काय असते? वन्स यू पुट इन युअर ट्रेडमार्कचे पेपर्स, म्हणजे यू पुट इन युअर डेटा अँड यू पुट इन डिटेल्स अँड ऑल दॅट स्टफ, यू पे फॉर इट अँड ऑल दॅट, सो आता गव्हर्नमेंटची प्रोसेसिंग म्हणून जाते. तर गव्हर्नमेंटच्या प्रोसेसिंगचा जो पिरियड आहे तो पण ॲटलीस्ट अंटिल दॅट पॉईंट ऑफ टाईम यू कॅन यूज TM ऑन युअर ट्रेडमार्क, सो दॅट इट इज रेकग्नायझिंग का हा दिस थिंग हॅज बीन रजिस्टर्ड ऑर इट इज बीन पुट इन टू रजिस्ट्रेशन. सो इट्स लाईक अ ट्रेडमार्क थिंग. Once you receive a certificate from the government saying that your brand has been registered, you can put in the R sign, which is an R in a circle. SM is basically a service mark, jo aapne to normally hoye nahi the, mostly the services provide karta US mein ki or Europe mein, so it is mostly related to them. India mein thoda use hoye nahi karta. So आपला ट्रेडमार्क ऍक्ट जो आहे दॅट स्टार्टेड इन 1999, बेसिकली इंडियाचा तो ट्रेडमार्क आहे का, आणि देर आर ॲज आय सेड 45 डिफरंट कॅटेगरीज, 45 डिफरंट क्लासेस ॲज दे आर कॉल्ड, राईट फ्रॉम केमिकल सबस्टन्सेस विच आर यूज इंडस्ट्रियल पेस्ट, लुब्रिकेंट्स, मशीन्स, सर्जिकल्स, मेडिकल्स अँड थिंग्स गो ऑन बेसिकली. सो प्रोसेस काय आहे, यू देर आर मल्टिपल आय शुड से इंटेलेक्च्युअल प्रॉपर्टी लॉयर्स. आता या मिन आय हॅव कन्सल्टेड अ कपल ऑफ लॉयर्स इन बसाई अँड आय वुड से की डोंट गो टू एनी अदर वर्ल्ड, किंवा ते आपल्याकडे लॉयर्स कसे आहेत नॉट ओनली बसाई एनिवेअर इन द वर्ल्ड प्रॉब्ली, की दे फील की दे नो एव्हरीथिंग अँड दे कॅन डू एनिथिंग अँड एव्हरीथिंग, but intellectual property is something which is very, you know, very niche. म्हणजे जो माणसाला त्या प्रॉपर त्याचा नॉलेज आहे त्याच माणसा तरी तुम्ही जाऊन करून घ्या. आपले लॉयर जे आहेत ते मोस्टली जेनेरिक आहे, आम्ही सांगते की ते माय वाईफ इज अ लॉयर, सो आय मीन सो शी इज लाईक आय कॅन डू इट फॉर यू, बट देन सी रजिस्ट्रेशन इज वन पार्ट, फायटिंग क्लेम्स इज अनदर पार्ट. So fighting claims is something that no one can do. It can be only done by someone who's into the entire thing. So I did it with a website called indiafilings.com. indiafilings.com website varti aple website varti tayar of rupees 50, mhanje basically it is like you are giving a power of attorney to that lawyer to represent you in the court, saying that anything with relating to this particular case or the trademark ka case that lawyer will take care of. So that you print it, sign it, scan it and send it back to them. That is one part of it. Tachyanantar what they do is they fill out a form, mujhe jo government's a form jo hai, they fill that out and they ask you to look at
all the details that you've given. So once you confirm the details, they submit. आता submission झाल्यानंतर you are eligible to use the TM symbol on your logo, on your name, wherever you want it. You can use it on your website, you can use it on your branding collateral and all that stuff. So that is one part. What the government does is, once it receives the document from the lawyer, from the firm, they scrutinize it, they send it to a trademark journal. So they print it, basically. It's like a gazette. So that is something printed every month, on a monthly basis. आणि त्याच्यामध्ये तुझा तुमचा तो डिटेल्स आहे, तो लोगो नेम का सगळा प्रिंट होऊन येते अँड इट इज सर्क्युलेटेड. मग त्याच्यामध्ये जर तू आला अँड देन दे से दे क्लेम की नाही दिस इज माय ट्रेडमार्क, दिस इज दिस कॅनॉट बी टेकन, सो दॅट इज समथिंग वेन डिस्प्युट्स अराइज अँड दॅट इज वेअर युअर लॉयर विल कम इन टू प्ले. अदरवाईज इट्स अ प्रिटी सिम्पल प्रोसेस. इफ देर आर नो डिस्प्युट्स विदिन अ कपल ऑफ weeks or maybe a month or so, you get your trademark registration certificate and you're done. So sadhya, my logo application is basically as advertised, so it is already in your trademark journal ka copy. So that is how your trademark ka thing is done. Now some basic questions. Okay, so now let's say if I want a trademark which is spanning multiple classes. म्हणजे मला फार्मास्युटिकल्स मध्ये पण करायचं आहे, मला कम्प्युटर्स मध्ये पण करायचं आहे, मला इन्शुरन्स मध्ये पण करायचं आहे, यू कॅन डू इट. बट प्रत्येक क्लासची फी भरावी लागेल. सो दॅट्स लाईक 4,500 गव्हर्नमेंट फी प्लस जीएसटी अँड देन वॉट एव्हर युअर फर्म विल चार्ज लॉयर ऑर विच एव्हर इट इज. सो प्रायर यूज ऑफ द ट्रेडमार्क इज नॉट मॅन्डेटरी. यू कॅन state ki this is like my first use. So it's like me 25 varsha pasun mi trademark vapratay, that is one part. And then you can say ki nahi, this is I'm starting it from now, this is how I'll go on. It is valid for 10 years. Okay, 10 years you pay that amount of money, that is your right, that is your property. After 10 years you can go ahead and renew it. Okay, आता हे बेसिक क्वेश्चन्स आय जस्ट रीड देम आउट अँड आय विल रीड द आन्सर्स ऑल्सो. माय कंपनी नेम इज ऑलरेडी रजिस्टर्ड अंडर कंपनीज ऍक्ट, वाय शुड आय गो फॉर अ ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन ऑफ माय कंपनी ऑर ट्रेड नेम, दॅट इज वन क्वेश्चन. आता मोस्ट ऑफ यू हॅव ऑलरेडी रजिस्टर्ड युअर कंपनी अंडर कंपनीज ऍक्ट अँड ऑल दॅट. सो दॅट्स अ डिफरंट थिंग ऑल टुगेदर. सो ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन इज कम्प्लिटली डिफरंट अँड कंपनी रजिस्ट्रेशन इज कम्प्लिटली डिफरंट. ओके, how do I find out whether a trademark or a brand is already registered in India? There is this site called NIC, the trademark ki basic site hai. So it's there on the website, in our website also. And they have a very good search feature. Put in the name, hit search, you'll get that search result. If it's there, you can find out, otherwise you have, if it's not there, then well and good. And it will display the class also. म्हणजे आता लेट से एसजीए, तर एसजीए नावाचा देर मे बी समवन एल्स हूज मे बी हॅव्हिंग अ हॉटेल ऑफ एसजीए, सो दॅट वे द क्लास डिफरंट आहे म्हणून ही कॅन नॉट फाईट तसा. बट फॉर आर्किटेक्ट्स इफ देर इज अनदर एसजीए देन ही विल बी यू नो ही वुड लाईक टू चेंज हिज नेम ऑर समथिंग लाईक दॅट. ओके, व्हॉट इज द डिफरन्स बिटवीन ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन कॉपीराइट रजिस्ट्रेशन फॉर अ लोगो? So there are two acts, Trademarks Act and a Copyright Act. Your logo can be registered on both. Trademark registration enables you to obtain protection for the brand name and provides certain amount of protection to the trademark that is represented. But if you are wanting to get exclusive copyright on your logo, then you should do a copyright registration. So that's a different thing altogether. There is one more thing called patents. Patents is completely different, it's more used for your scientific community. Let's say Cipla is making a new medicine and they don't want someone else to copy that medicine. So they'll go ahead and patent it, saying that this is our property. And that patent is valid for a good number of years. So
So that is what it is. As I said, validity is 10 years. How long does it take? Roughly a couple of months. It basically depends on what sort of objections you get after it is published in the trademark journal. Okay, intellectual property of India. The website is ipindia.nic.in. This is the government ka site, and you get, tumhala to documentation pan dete, how to register, what do you need to register, why do you need to register, and then how to search and all that stuff. India filings is one, Vakil search is the other one. The other thing is trademark registration cost for one class is 4500 plus GST, that is your government charge, and then whatever your lawyer or the firm will charge. Generally, it is somewhere around 1500 or 2000 bucks. So that's what they charge for getting the registration done. But if a dispute arises, then that's a different ballgame altogether. So that's about it. You said it is valid for 10 years. 10 years. So after 10 years, what happens? You renew it. Yes. Now, what is the trademark? Now, for example, BCBA, that logo which is there, that is trademark or the name? So you can trademark both the things. You can trademark the logo and you can trademark the name. That's the thing. So when does the dispute arise? For example, Susega. In Susega, if I want to register, the name, the spelling of the word, or the how it is put on the board. What is spelling? The design, the spelling. Spelling. And the way it is written. That's basically the logo. That is logo. That is your logo. Both combined, it is trademark. Yes. Okay. So there are certain nuances. Even in patents, there are certain nuances. Otherwise, you will not get medicines which are generic and medicines which are manufactured by all the pharmaceutical companies in the world. For example, if someone else already has a name called Susegad, S-U-S-E-G-A-D, and if I have S-U-S-E-G-A-T, you will get that trademark. You will get it. So that is where the nuances come into play. Yeah. The design, chances of getting it is much higher. Okay. The word, it can they may not even take it for registration since it's the general word. And anyone else? If I'm already applied for this one, I've got company myself registered. Under the Companies Act. I've already come. So is it necessary to get a trademark also? It is not necessary as such, but it is what is something. Yeah, what would be the advantage of it? The advantage is someone else will not use your name. So what is the company registration act? Like I have got Today you are operating in a global economy. Okay. Anybody in the world can be your competitor. Okay. So when you don't take that precaution, you compete in your business at least. Okay. So basically anyone can come in and say, this is my company name and this is what I have done. And you may be in business for 10, 20, 12 years. But then you will have to change your name. Because someone else is already there. And that person, if he's if we use a court case, if we sue you, they will win because it's trademark. Okay. So for example, Harman Homes, proprietor, where should I register? Which are the Gumasta license? Gumasta license is completely different. That is company registration. Yeah. Okay. Trademark is a different thing altogether. No. You said if car companies are registered under the Companies Act, so why do I need trademark? That question. What is Companies Act registration? So Companies Act is your Gumasta license. Is Gumasta license? Yes. So that is where you are registering under the Companies Act, saying that this is something that I am operating under my name or under a couple of people's name, and this is how my business will be. But so this is my food industry, you register the food and industry. Yes. That's FSSI is different. So there are multiple registration agencies. Normal companies study Companies Act works. For everything, you have to register FSSI, FDA is different. For food, that is like a special registration thing that you have to do. Okay? For, as I said, you got the point, right? Can I clarify? Yes. Herman Holmes is a proprietorship company. Okay. Anybody else can also have the same name and you cannot do anything about it. Okay. But if you have a private limited company, your name will be unique because it is registered on the company side. Okay. Clear? The public limited company, again the name is unique. We have to take that name in India. So what about IPO for, so nobody can this thing, sorry, the Herman Holmes is there. You'll have to take the IPR. Okay. And the copyright, you have to see what you can do. Trademark. Register
the design of the logo. See, the Sadak Sangla is a resource IIT Mumbai, IIT Karakpurna, where they are there. NPTLC.HC.N, the intellectual property rights to Chan courses, then in that area, absolutely free. And patent creation, but the course. And then the scientific people explain to them, that's a course in market and intellectual property rights. The damage trademark, patents, creation and process, that's a requirements, that's a legality, and a single digit in case studies explained to them. हे सगळं मटेरियल तुम्हाला फ्रीली डाउनलोड करायला आहे. 18 कोर्सेस डाउनलोड करू शकता तुम्ही. फक्त जर तुम्हाला सर्टिफिकेट हवं असेल 1100 रुपये येस पे करून आहे की पहिल्या परीक्षा द्यायला लागते. कधी ऑर्डर मध्ये द्यायला लागते. काय वेबसाईट हे नागपूरला आहे ना. नागपूर नाही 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 आयटी पॉवर्ड पॉवर्ड आयटी आयटी आता आयटी खरगपूरचा हा कोर्स आता जानेवारी मध्ये या महिन्यामध्ये ऍडमिशन आहे. फ्री आहे. तुम्ही फ्री रजिस्ट्रेशन करून आणि सगळी प्रोसेस सायंटिफिकली सांगतात. इव्हन आयआयटी मध्ये लॉ डिपार्टमेंट आहे आता इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ सेक्रेटरी आयआयटी पॉवर आय गेट दैट नेम एंड npdlc.ac.in नेशनल पोर्टल फॉर टेक्नॉलॉजी एनहान्समेंट ग्रुप में टाइप करना है npdlc.ac.in. I will link that for the website for Kimita. Message का .ac.in. मुझे तेरे marketing finance पास में जो जो दूसरे courses open किए ले रहे हैं. हाँ. अन्य it is similar to your Coursera. It is similar to your Coursera. So Coursera sir. हाँ. So Coursera is something where you can take courses. If you want to get a certificate, you pay, get a certificate. अन्य इस वीडियो में सबसे ज़्यादा value रहता है. हाँ. Yes. It's a government program. Welcome. I suggest. Meeting samjhalta, if you can talk to Prakash sir and see exactly what is that. And they told us a brief write up WhatsApp was the other. Yeah, no, different dialect. Yes. Seems to be very helpful. Yes, very. And I will put that on the website, the same also, blog post also. So that once you get that information, and then this is there is this information as well. And what you said is very right. Personal to the lawyer is a permission by IT. Because you need to be a thorough professional specialist in IT. Yes. It's a very vast, it's a very niche. I very specialized work, I know. Yes. It's a very niche thing. Only the good corporate lawyer can do. Yes. Trademark and brand name. It's a very correct and this is a slogan. Can we have to register that slogan? You can register your slogan. So trademark is something which is registered. Brand name is something which is that we are using without registration. So in that of the trademarks that are being pushed out are for food business. But they, I have seen a dispute arising. There is this shop or sort of a fast food joint which a friend of mine had started with a name, and we pushed it on Facebook and all that stuff. So via Facebook, there is this guy from Pune who pinged us, who reached out to us saying that you cannot use this name because that is being registered to me. It is already registered under my name, so you cannot use the name. And he comes to us after 6 months. And this fast food center is booming. In the sense, people are coming, people are eating, people are going, people are calling, everything. And we had about 100 to 200 likes on Facebook page. Pretty. 6 months time, 100, 200 likes, genuinely, not fake likes. So ultimately, we had to give in, we had to change the name. So, Sam Energy Ji, Mehlani, Amita, the goodwill, Apan Kota no goodwill, so goodwill change the Rasa. So you are basically giving out that goodwill. So that very is what, important. Yeah, so that is what it is. You have to run a business and make this very yes. I think this is a wild guess. I think Merwal's from Grand Road and then Andini Merwal, the food quality is a vast difference, we know from generations. Maybe they must have done the same kind of, they must have done the same kind of. Grand Road is B Merwal's. This is just Merwal's. That's all. So that is where this nuance is coming to play. Let me say that pharmaceutical companies, they play with the same thing. I have a patent for a medicine, and there are the same medicine is done with a small variation by other company also. So that's how it works. Because they have product patent, not the process patent. Yes. Yes.
Even KFC sued a Gujarat company, which short form was KFC. Correct. Their full form was Kathiawadi Food Court something. Correct. And correct. Burger King, when they were not in India, they had sued a Pune-based burger joint called Burger King. Okay, and in Pune that joint was running for almost 10 years. आणि लोक त्याने लिटरली म्हणजे धावायचे बर्गर खायच्यासाठी पुण्याला अँड इट इज गुड आय मीन आय इट सो आय कॅन से इट इज व्हेरी गुड सो दे हॅव टू चेंज दॅट नेम टू बर्गर समथिंग समथिंग बट दॅट्स So we went through the whole process, rigorous process of FSSI we have performed, we did it, and the registration everything. Because if you have the vision to grow the business, then you yes. have your own idea. Yes, exactly. You cannot transact with big companies then. They go for registered idea. Correct. They are otherwise they don't do. Alright, thank you very much. Excellent. Thank you very much. Welcome. For giving us good information and guidance on Trademark. And Trademark खरोखरच चांगली माहिती दिली आणि त्याची गरज आहे. आपण एखादा बिझनेस करतो तर आपली एक वेगळी आयडेंटिटी असायला पाहिजे की कुठे कॉपी करता कामा नाही बोलायची. नाही तर आपली मेहनत सुद्धा कुठे फुकट जाऊ शकते. आता आपल्या समोर निलेश थोडस गायडन्स करतो. आपले म्हणजे बेस्ट आयटम याची आयटीआर आपल्याला घेणं आता आवश्यक आहे जिओग्राफिकल इंडिकेशन घेतलेलं आहे मग हापूस सांगा ते देवगडचा जो आहे तो कोणाला आपण आपली करता येईल किंवा मैथनीचंही बँकांनी म्हणा किंवा सोसायटी तो ब्रँड मिळेल आणि मग आपल्याला एक्सपोर्ट करायचं असेल तर ज्याला असेल त्याची बेस राजीव वसईची जसं ते पार्मेजन चीज वगैरे असते कोणत्या एक्स्ट्रीम लेवलला जाऊ शकते की तशी वसईची सुकई जर आय मीन जॉग्राफिकली त्याचा जो फ्लेवर आहे तो जर रजिस्ट्रेशन केला तर म्हणजे दॅट वुड बी अ युनिक प्रोडक्ट सुकळी मागू पाहिजे पण वसईच्या सुकळीची टेस्ट खूपच आहे आणि त्याचा काही क्रोज मध्ये टर्नओव्हर आहे केरळची जळगावची पण आम्ही सुकळी मागू बघितली पण वसईच्या सुकळीची टेस्ट नाही कारण इकडलं वातावरण इकडलं जमिनीचा जो काही आहे तो स्पेसिफिक आहे आपूस आपण सगळीकडे असतो तर देवगडची सोड नाही त्यामुळे त्यांनी प्रॉपरली कटिंग करू आता त्याला तो एक्सपोर्टला बेनिफिट Alright, so once again we're calling and a warm welcome and also greetings of Christmas season. Udala jo feast hai, maitra, I mean now since we are in the Catholic faith, yes. tomorrow is the feast of baptism of the Lord. Je snan sanskara dasan hai, ani mi ka father barabar bolat hoto, tar te boltat ki ya sanaparyant tumhi Christmas cha greetings dile pahije. Okay. Effectively. So effectively, tomorrow is the last day of wishing each other Christmas. So you can see additional information. Lighting is not going to be done. Lighting is not going to be done. Christmas season. Yes. Christmas season. So, I mean, we think the 6th
is the day. There was the three kids later. There was the last year, so Sardana. So, when the group were on the debates, मुझे फादर कौन होते थे जो तो तानी मैं क्लारीफाई कर लूँ कि जो हाथ आना है तो इफेक्टिवली दैट इज द लास्ट डे ऑफ क्रिसमस तो असन थोड़ा एक्सप्लेनेशन दे और आता ट्रेडमार्क वर जस मॅल्कम ने सांगितलं त्याने स्वतःहून केलं तसं मी देखील स्वतःहून केलं होतं एनएम कन्सल्टिंगसाठी पण जसं पायसाहेब विचारलं की टॅगलाईन करू शकतो का तर माझी टॅगलाईन आहे पार्टनर इन बिझनेस केअर सो दॅट इज ट्रेडमार्क रजिस्टर्ड सो ती टॅगलाईन ट्रेडमार्क कंबाईन करू शकतो की इंडिव्हिज्युअल करायला पार्टनरिंग बिझनेस केअर अशी टॅगलाईन नाही नाही स्पेशल एनएम कन्सल्टिंग पार्टनरिंग बिझनेस केअर हे एक्सेप्ट करू शकतो का माय एनएम कन्सल्टिंग इज नॉट रजिस्टर्ड So your logo, your name and your tagline can be registered in one single thing. Separately. One single thing. Like Shiv Kheral. Separate, all these are separate. Different charges. No, same charge. Same charge and everything. Same charge and everything. So we have, Royce Farrell, Rejoice Management, which is the advertisement that they have. So they say they do it. Royce of the group of the BCBA and they take complete responsibility for registration. But Malcolm has said that website is so do it yourself, you can also do it independently with paying small fees. Or we have a member, Royce, who do it. That's what he had said. Nothing